takulandirani olemekezeka kuno ku area 30 chigawo cha kummawa kaya mwadzuka bwanji. Ineyo sindinazuke bwino kuganizira ndi kumangidwa kwa apatisha Kaliati. Zimene zikuchitika muziko muno ndi mbwerera chabe ndizosagwirizana ndi democracy kuopsezana kuti anthu azikhala mwamantha malamu kuti mwina boma likanatanganidwa kumachita address ma issues, real issues, ngati issue ya ndege kuti ndege ija inayenda bwanji, kuti apanga commission of inquiry kapena ayi, issue ya mafuta amene asowa m'Malawi munomu pakali panopa sizinayambenso zachitikapo mu history mbiri ya dziko lino, nkhani yokhudzana ndi fetereza ndi njala imene anthu Africa nawo kukudya chitezi. Amene ndi ma issues amene boma ili achagwera likati lizipanga, koma zimene akupanga mbwerera chabe kufuna kuti aziyaopseza Malawi mu dziko la democracy. Ndiye ndinaona apa munasonkhana ndi akuluakulu a polisi mmakambirana chani kwenikweni, panali onabo Felix Njawala, panali director wa Chinyamata onabo Aaron Chiweza, mmakambirana chani kwenikweni? Amene amafuna akafika pali posaziopsezana ndi amanena kuti tichoke pano tikakhale pa misefolo pa area 10 hapo ndiye tawaza kuti ayi ndi ufulu wa dziko lathu mu democracy aliyense ali ndi ufulu wochita kukhala pamene akufuna, ndiye tangoapa saule mochoka pa gate yawoyo kubwera pano pakumasi kuti tichokanso pano tili pompa. Muli ndi chiyembekezo kuti onabo Patricia Kaliati akhoza kutuluka lero kapena osatira malamulo a dziko lino amanena kuti munthu akamangidwa within 48 hours akuyenera atchajidwe komanso apasidwe bail. Ndi chikhulupiriro chathu tikatenga ndale kuzisiya uko, koma ngati ndale zingabweremo amene isatuluka, koma ngati ndale mulibemo pamalamulo akuyenera kuti lero lero azipita kwawo. The DC Bon Kalindo ndi uthenga otani omaliza umene mungaluze dziko la Malawi komanso mtundu wonse wa anthu mdziko lino? Ndikupempheni a Malawi kwina kuli konse kumene muli kunena kuti nthawi yomaopa atsogoleri amene samachita apply koma amasankhidwa chifukwa cha voti inatha. Nthawi inoyo ndi nthawi yokuti tiyime kuyima kumenyera ufulu dziko lathu osamuopa munthu ina aliyense. Ndipo tiyeni amene mukutimva kumene muli kunyamuka mbwere kuno ku area 30 chifukwa ndi kumene kuli Patricia Kaliati, timve zonse mene kuti zitha bwanji, ngati kuli kupita ku koti tipite ku koti koma osamaopa wina aliyense. Zikomo kwambiri. Amene timacheza nawo ndi olemekezeka bambo Bon Kalindo amenenso ali kuno ku area 30 kuzakhala limodzi ndi anthu amene akudandaula kumangidwa kwa honorable Patricia Kaliati. Ndiye amene ndanenera muja kuti kuno kuli anthu azipani zosiyanasiyana, komanso ndaona anthu azipani cha Alliance for Democracy Afford, komanso anzathu achipani cha United Democratic Front UDF ndaonanso ali Konko. Ndiye bwanji inu mukhalepo mwepo chifukwa one kake akupatsirani kena kalikonse mwatsatanetsatani. Ndikuti tu dzina ndilomwe lija Ahmad Maloko, one kake and goodbye.